Poroporoāki ki te korokoro tūī nō te rōpū Herbs me House of Shem, ko Carl Perkins tērā ka riro kia Huninui te pō. He pakanga roa tōna me te mate pukupuku. Kei a Tema Hemi ngā kōrero. He kākā tarahae kua ngū i te waoku a Tāne. Saddened um you know to see dad go down like that but um at the same time it's um you know it's such a blessing that he's you know out of that pain because the last you know last month he's it's, it's been you know it's been hard to see and watch. Like a child with an open mind. I arahi haere a Carl Perkins i te ao rekereke ki Aotearoa nei. Ko ia tētahi o ngā mema hōnore o te pēne Herbs. Ko tētahi o ana hoa pūmau a Tikilau Ness tētahi o ana hoa maha i tae atu ki te puke marae ki te whakaporoporoaki i a Perkins. To love one another, um, that was the message in his music. Um, you know, as well as to stand up strong and be who you are and be proud of who you are, to be human, you know, but to love one another, that's one of his key uh, uh, messages. I whakatū a Perkins me ana tama a Te Omeka me Isaiah i te rōpū House of Shem. Close to me, girl, anything you ask for. Don't you ever leave my side. Anything you ask for. I te mahi tonu i tā rātou kōpae Māori tuatahi, ka puta ki te motu i tēnei tau tonu. Yeah, I'm sure he'd want us to keep pushing the message out there and um, and then keep, keep inspiring the people and um, keep putting those messages out of you know, peace and love, harmony and, and keep uniting the people. Uh, Carl's kind of like a breakaway guy. He uh, fell in love with uh, Rastafarianism. He's a follower of uh, Bob Marley, like uh, Ruhe and our other musicians. But he gave his own Mōrehu feel to the Rastafarian uh, movement. I whānau mai i Raitihī, he tino pononga a Perkins i te Hāhi Rātana. Him becoming an āpōtoro wairua um, helped shape that, that love and that peace that he's always talking about and singing about. Uh, he taonga tēnei tangata. Uh, Carl was a special guy. Had a hard life. Uh, nothing came easy to Carl. And he didn't make it easy too, I've got to say. But uh, he journeyed the world and he carried our message. And that's the main, main thing. He carried it out to the, to the world. E mahue mai ki muri ko tōna ipo ko Denise me ā rāua tama tokorima. Te Mehemi Te Kāea.